Dari mana nyambung alis sama hidung? Iya bang, kata muka kagak misi-misi. Nah, itu tuh, gara-gara ente hidungnya ane jadi mancung. Ya bagus lah. Masalahnya, nya ane udah kayak iklan motor. Iklan motor. Pokoknya lah, semakin di depan. Gaspol. Bagus dong bang, makin pede dong dia. Mending pede doang, ini mah udah kelewatan, kayak star syndrome. Contohnya bagaimana tuh, Bang? Dulu, kalau manggil tukang sayur, "Bang, sayur!" Sekarang bang, Sekarang mah, mic sama sound-soundnya dibawa. "Abang, sayur!" Sekomplek juga pada keluar. Wah, keren dong nya ente. Sekarang jadi pusat perhatian dong. Masalahnya, Bang Mamat ngikut sampai keluar rumah juga. Bang Mamat yang juragan empang itu. Iya itu. Lah, apa masalahnya? Siapa tahu dia juga pengen beli sayur, ya kan? Kalau itu mah gak ada bahas. Masalahnya dia keluar mau ngelamar punya ane. Lah, seru tuh. Ntar ada aja deh palang pintu ini. Bukan masalahnya palang pintu. Masa Bang Mamat jadi babe ane sih? Lah, pan cakep, Bang. Tujuannya aja udah bener. Ya, masa ane punya babe umurannya sama sih kayak ane? Nih Bang, ane kasih tahu ya, nikah itu kan beribadah. Nah, berarti kalau kita rajin nikah, berarti rajin beribadah.